Le faune. Le chêne est vieux, les ans, les vents et le tonnerre ont fait brèche à son front 4 fois centenaire. Squelette immense, au loin, dans la brune des soirs, il tord sous un ciel gris ses bras noueux et noirs. Sur ses minces rameaux tremble un feuillage rare. Le prodigue printemps pour lui s'est fait avare. Dans le concert de juin il se tait. Il est seul. La mousse étend sur l'arbre un bleuâtre linceul. Sur ses branches de gui, sur ses pieds la fougère, tout ce qu'il a de vert et de sève étrangère. Les oiseaux de l'amour ne s'y posent jamais. De sinistres bavards fréquentent ses sommets, chargeant de leurs nids lourds ses tiges les plus hautes. La pie et le corbeau font fuir de plus tout hautes. En bas le sol est nu, pas d'une fleur autour. Tout ce tronc caverneux, large comme une tour. Fine et rare aux abords, l'herbe se montre à peine. La terre s'épuisa pour former ce grand chêne. Mais le temps a miné le cœur du vieux géant. Sous l'écorce de fer s'ouvre un antre béant. Profond, sombre, attestant mort ou décrépitude. En lui le vide, autour de lui la solitude. Voici qu'une lueur se met dans cette nuit. Une forme s'éclaire au fond du noir réduit. Comme une vague aurore au sein de l'ombre éclose, monte en s'illuminant je ne sais quoi de rose. Et sur le seuil de l'antre inondé de soleil, un faune adolescent s'assied, brun et vermeil. Non tel qu'un dieu d'airain dans sa niche de marbre, mais vif, riant, bercé comme une fleur sur l'arbre. À ses lèvres appliquant sa flûte de roseau, mollement il en tire un air, un chant d'oiseau. Un chant simple et profond qui saisit et pénètre, un air inattendu que l'on croit reconnaître, tant il sait, en accord juste et merveilleux, fondre le cri de l'âme avec la voix des lieux. Hors du premier roseau, le son s'envole à peine, le Dieu n'en est encore qu'à sa première haleine. Et déjà, près de lui, sur le sol maigre et nu, le printemps d'autrefois est partout revenu. Le gazon clairsemé s'épaissit, 1000 plantes enlacent le vieux tronc de leurs tiges grimpantes, brodant de pourpre et d'or le velours du sainfoin. 1000 naissantes fleurs s'entremêlent au loin. Un frais parfum épanche avec les mélodies, l'insinuant parfum des feuilles reverdies. Et sur les vents chargés d'un invisible miel, un murmure infini vole entre terre et ciel. L'hymne imprévu, joué par l'hôte du vieux chêne, ondule et se répand vers la forêt prochaine. Tout arbre en a frémi, du mélèze au tilleul. Les jeunes rejetons parlent au sombre aïeul. Et tous, comme un tribut joyeux et volontaire, font de leur peuple ailé sa part au solitaire. Les nids les plus lointains, où fauvette ou pinson, laissent fuir vers le chêne un hôte, une chanson. D'insectes et d'oiseaux chaque branche fourmille, chaque haleine du vent y porte une famille. Et jusqu'aux blancs ramiers, ces modèles d'amour, tous les fils du printemps y tiennent une cour. Mais le faune joufflu, sur son trône d'écorce, dans la flûte de pansoufle avec plus de force, et l'agile chanson court par 1000 chemins, au renouveau du chêne invitant les humains. Et des couples heureux sortis des métairies, accourus,
en dansant à travers les prairies. Fête, peuple innombrable et par l'amour uni, l'arbre de Jupiter tout à coup rajeuni. Dans son feuillage ému par le roseau sonore, les voix de l'avenir savent parler encore. Son ombre à l'homme encore verse l'oubli des mots, des lyres et des fleurs pendent à ses rameaux. Sur ses pieds, tapissés de mousse et de pervenche, il voit, en souriant, glisser les robes blanches. Sur le front du vieux roi la couronne à reluit, et l'hymne de la vie éclate autour de lui. Or le musicien vermeil, aux pieds de chèvre, du syrinx au sept trous a retiré sa lèvre. Les roseaux inspirés ne rendent plus de son, lui, son plus de soucis, quiète de sa chanson. Gai, tranquille et sans croire avoir fait ce miracle, sans donner un regard à tout ce grand spectacle, rustique et, comme on voit un gardeur de troupeau, secouant par 3 fois ses humides pipeaux, franchit le seuil d'écorce, et dans l'arbre au creux sombre, il rentre et, sans mot dire, disparaît dans l'ombre. Tout disparaît aussi, les oiseaux et les fleurs, les vierges aux 12 yeux et les 1000 couleurs, des prés, des cieux, des bois, la lumière elle-même. Tout meurt avec le bruit de la note suprême, avec le divin souffle emporté par le vent. Le chêne est resté nu, noir, seul comme devant. Mais de ces larges flancs où s'émousse la hache, surgira 1000 fois l'hôte obscur qui s'y cache, et le faune immortel, réveillant les amours, si vieux que soit le chêne, y chantera toujours. Le monde encore verra de sa sombre demeure, l'adolescence sacrée s'élancer à son air, jouant de ses pipeaux, éternel comme lui, et d'un souffle léger, chassant le lourd ennui. Sitôt qu'il reparaît, sitôt qu'il fait entendre sur les roseaux de pan sa chanson vive ou tendre, le prodige adoré s'accomplit dans les bois. L'arbre est peuplé d'oiseaux, de fleurs comme autrefois, égayé de festins et de rondes champêtres. Un frisson printanier fait bondir tous ses êtres, et l'homme enfin connaît à des signes divers qu'un Dieu jeune a souri dans le vieil univers.